Kaunti-ini ya Nakuru ni kwa mwandiki munene wa Kiama kia Jubilee Raphael Tuju kunenanga certificates kuri aria marahotene ithurano-ini cia wamurani Kiama-ini kiu. Kiama giki kineana certificate icio ciothe. Kiama giki kineana certificate icio kuri aria othe marahotire otiga Senator Martha Wangari uria wiriga kwanirwo kuhota tigiti wa ubunge Gilgil na kuria Kimani wa Molo. Martha Wangari akiakuheo kumana na cira uria ucoketio riko ni mubunge wa Gilgil Mathenge Nderitu gutetia hotani wa Wangari. Kimani nake aga kuheo kumana na mahitia hari ritwa riake ta uria rikwandikitwo certificate-ini yo. No ndamaka muno ngiro certificate yakwa ndiriho ati tondu ina typing error kuria ndero yandikitwo ritwa ria mundu ungi no ndaheo assurance ni andu a Jubilee ati gwikinya rucio thaa 4 ngahetwara Nairobi thinegerwo certificate yakwa. Ahurani 67 nio manengerwo certificate ni Kiama gya kaunti-ini ya Nakuru. Kiama giki kiranira kuinikiriria macira mothe maria mari mbere ya kamiti ithurano Kiama-ini. Watu wa Gilgil nataka ndio wahakikishie umesikia tumeshinda, bado watu wako na wasiwasi na kiwewe. Wa Molo constituency. Kaunti-ini ya Nairobi thutha wa Mihang'o yo gutirio ginyagia wa keri kiumia giukite certificate icio ciacoka kuneanwo hwaini uyu. Kaunti-ini ya Laikipia horani aiturwa ngurani aria mekwiyumiritie kugira certificate ciao macoka matari nacio thutha wa kwirikana ati itiri na kirore kia mwandiki munene Raphael Tuju. Kaunti-ini ya Nyeri horani othe otiga aria marahorana giturwa kia ajumbe a kaunti mahero guku Nairobi runa ao makinengerwo kaunti-ini ya Nyeri. Ona kaunti-ini ya Kiambu Mihang'o ino ni atirio ginyagia muthi wa kiumia Kiama giki gitari kiraruta gitumi gia gutirio kou. Certificate ici ciari giheanwo kwambiriria wa keri kiumia giki no Kiama giki kiranira kwenda kwamba gukinyaniria maria mothe mabataranagia. Kaunti iria certificate icio itanyitwo kaheanwo rucio Jumamothi ni hamwe na kaunti ya Murang'a, Kirinyaga, Nyandarua, Tharaka, Kajiado hamwe na ingi. Ngiribotera Inooro TV ritũra kwa macharia wa Gacuru.